Welcome back to Akam Tumunsu channel. Aji bi narukhi kena ami la bagan te jai ase. Tate 2 weeks nya ami bagan te visit kura nai. Bagan kina pabo sabole jai ase de. Bishi bia pa yate bi girise. Aru utu dustbin phela jaga on the spot moi dekhai dibo. Jaga ami la bagan tu phane ase. To etia jai kena saise, rasta eneka jaga jaga te bishi bia hoina ase. Moi khata para apni khan ke dekhai dibo de. Keneka jaga bia hoise aru kun jaga bia hoise, moi berao pungcha pungcha jaga moi dekhai dibo de, sai thakibi aru. Na ase etia niche te dustbin phela jaga te moi dekhai jam hoina ase. Niche moi dekhai dibo. Pura opor opor. Enka landslide hoi kena manu public berabole bi, rasta berabole bishi tan eneka dukh ekta ase. Rasta khundi thaka para moi toh shortcut marise de. Shortcut mari kena theng bi pura phasi jai ase. Enka jai ase de. Rasta pura banai ase, aji para shuru kurna. Etu Wakching road ase, aru aha khan bi enka phasi na ase. Aru ami tu shortcut mari ase. Acha, moi etia niche te phunsise. Niche phuncha uji ke Falkland pa etia phelai ase de. Bye bye. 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 Take care, take care. Thama jabi de. Kheti tu ase. Etia moi phunsise. Aru etu tanang niche te tu dangor ase, opor phale la ase, aru tanang bi eneka thakise de. Etu ase mantong koi ami khan. Aru etu opor te tu ongphoi ase. Ephale ase de. To ami la bagan dustbin par hoi kena dustbin phela jaga para lua laga dikhai di ase de. Oh, hoi. Bishi diri hoise aji he ahabole parise. View khan tu etu ase de. Bishi jungle ulai na bishi. Continue kali jabo. Aji tu imane sapha kuribo parise. Alak nakhale bi kuchu khabo. Aji phunsise aru cucumber last hobo na. Yate ekta ase de. Etu season par howa para eneka ase. Yate bi aji phunsise eneka paise de cucumber. Ami ke, oh, yate bi ase. Eman chutu de. Hoile bi khushi paise de. Pa ke khushi paise de. Bishi khushi pa ase de. Khushi pa ase de. Aru sa khan para bi comments kuribi ki kurile hobo. Etu bagan te ki lagaile hobo nishina ase. Apni khan bi comment kuribi. Yate duita ase. Aru bi ami khan ahi thaka para etu ekta ulai kena tai bi paki jaise etia toh. Eneka ase de. Aru khora laga vlogs bi dikhai dibo. Aru etu ase motor. Motor lagai dia toh pani pai sob loi jai kena etu ekta paise de, motor ase de etu. Etu he motor laga ase. Moi lagaise yate alag separate laga asile hoile bi eman napa hoise. Pani pa loi jaise naki. Acha, yate bi ekta ase aro bhal hobo na nai. Yate laga sob jai jaise toh. Chalo. Hey, ami khan najai thaki kena. Oh, eman dangor paise de he. Eman dangor paise de. Aru bi thakibo. Oh, ho, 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 ho. Bitor te bi ase he. Bitor te bi he. He. Koi, kote rokai dise aro camera toh. Yate bi ase de. Ai, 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 ai. Yate bi bia hoise. Yate bi bia hoise. Oh, yate bi ase he. Iman he last season te ena pa bi kiman bi dangor kotha ase sabi toh. Etia toh ekdam last toh cucumber toh. Etia ekta duita toh ase uthabole. Kali continue kuri dibo. Niche para etia uthi kena etia buhi ase. Last day sob manu khabo mon jai hoile bi napa, unseason na. Tate he pa nishina. Ami laga bagan te last cucumber paise de. Sabole tera mera hoile bi taste toh na alag mitha ase de. Etu khai kena dikhai dibo de. Ekdam khai kena dikhai dibo. Kile eman lamba dangor hoile bi taste alag alag ase de. Chutu ase koina nahasibi de. Local etu unseason te etu paise. Etu he nohoi kena sabi. Yate bi bhorta na paise de. Aro koa nishina Monday pani giri kena pura pathor khan giri kena najai kena rasta bon hoi thakishe. Aji jaise aro enaka paise. Aro kobo mon ja toh yate family, ami la family members khan ke kobo mon ja toh etu kheti toh town osor te ase, dustbin phela jaga olop par hoi kena. Ena hua pra etu kheti te toh ekta bi bhal pra khabo napare ami khan na. Etu kheti osor te ase aro ki kobo, 50-50 nishina hoi jaise, malik pra bi aro aha khan, aha joa khan pra bi kha nishina na. To imane paise de, sabi. Imane paise. Aro ekta kotha toh janai dibo mon ja toh, etu ami laga shelter, tap koi ami khan na, tap kobo. Etu jaga place te tap koi de etu. Ami khan kheti laga ghor chutu bana na. Yate ali ase etu opor. Etu ali osor para nami kena ami laga channel kiman jon sai ase, morom para ami khan bi, aha khan manu khan ami khan hoile bi morom para letera toh nokuri dibi. Etu ghor te, etu tap te pohunchise aro tap te ekdam Good Knight cholai kene, Good Knight aro ki ki khan cholai kena paise aro sabi pura letera, pura enka letera, enka letera kuri rakhi na paise. Aro ekta ki ase, manu para koi kena huni thaka sabi toh yate tahan ki koi, etu ki chola ase kobo, Comfort na mochor na hole rati te ahi kena tahan Comfort cholai ase. Aro etu tai laga kiba toh koila ki kobo dikhi na aro sabi enka paise he. Etu ami khan jana khan kobo etu ki sun na ki ase, etu ase nohoi na hoi. Eneka he. Etu ki ase? Eneka pura ami laga letera kurina paise de etu jaga. Sabi ami khan bhal para sabole bi. Tahan candle cholaise aro Good Knight toh mochor nai bole ki ki cholai kena aro utu he. Etu eneka hoina town bi osor ase hoile bi eneka eman bhal bi nai. Ami khan time time te ahi kena kam kurina ghurai jabole bana laga etu shelter ekta ase. To tahan yate ekla buha nohoi kena niche te ki bi cucumber hobi ya ki fruits khan thaka khan bi tahan he nohoile bi to eneka ahile to loi thakibo na. To ami khan kam kura to ekdam meaning hoi jai, meaning naha hoi jai de. Etu karne sathi khan, brother sister khan, ama baba khan, ami khan sob ke to nicho nicho te ki blessing kurise etu kam kurina khabole ami khan ena kura la ase. Aro etu para disturb kurina bagan te ulta pulta kurina ena thaka to bhal nai niki koina ami la family members khan ke bi etu janai di ase. Etu shelter to etu ase, tap to. Yate tai eneka aji ekla nohoi sabi, can beer khan, bottle khan dikhi ase na. Ena misa misi enjoy kuribole bana laga ghor nohoi. Ena karne kura nohoi, aman kheti karne kura ase. To kheti bi ki lagaile bi ami ena buhile to aman ki comfortable hobo na. Niju to dukh pai ase. Hoile bi ami khan eneka kam kuri thakile to nohobo. Sabi to pura letera hoina tahan laga buha jaga karne bona nishina hoise etu karne. Ki koile hobo, family members khan, apni khan bi ene comment kuri sabi koina. Nokola thakile sorry, hoile bi yate ami aji 2 weeks piche te ahise aro eneka bishi letera jaga bi napaise. Aro kheti te bi enekai hoi thakibo, ami khan choku tu nadikhi hoile bi kheti bi letera hoi thakibo koina ami khan ke etu bi janai di ase de. Hello guys, kheti para ase de etu. Aji last season te pa laga age de ami khan ke bi koise. Taste tu alag hobole ase de, sabo. Nokoile bi ene feel kuribi de, nakhaile bi. Hobole ase na. Eman chutu ase, hoile bi local ase, alag taste ase. Alag mitha ase de. Alag mitha ase de. Aro kamura jaga bi. Etu bagan te aha la lab tu etu ase de. Etu bi noloi na pabo para he. Etu bi bishi thaka ase hoile bi. Bishi thaka hobo. Bishi thaka hobo hoile bi paise de, iman pa ke khushi paise. Chamra phelabo nalage etu eh. Chamra phelabo nalage. Pure khabo lage etu eh. Khatam. Pura time age muina kuri phelabo thaka hoile bi last piece ase etu na. Enakai khabo toh na last piece ase toh. Kiman jun jai ase, thank you. Sabi. Aru ekta maraja. Thik ase. King chilli. Naga manu khan la ase de etu. Naga manu khan king chilli bishi khai, dikhai thaka. Etu ase de. Kheti para dikhai di ase. Ghor osor nishina ase etu karne morom para bamboo laga aru kisim kisim etu bamboo shoot khan nohoile bamboo khan aman para tak noloi rakha ghas khan nakati kena najai jabi morom para etu koi di ase de. Etu khan taki khan bishi ase eneka loi ja khan na. Hey, morom bi lage oh, etu la awaz. Etu laga gana huni kena tupuni alchi bishi jun dina hoi thakibo de. Hoise etu gana ga toh. Khai logo rukhi na ase. To kineka ase sadi? Bhal ase na? Rasta toh kineka jai ase etia toh? Etia toh olop thik ase. Thik ase na? Hoi. Aro etu gari toh jabo paribo? Paribo, paribo, paribo. Paribo na? Hoile bi etu pura etu, ki koi, mati etu notun gira khan sob phelai dibo paribo na? Phelai dise olop toh. Etu aro khai kene pichete olop sabo ekbar bhal sai kene na. To aji, rest kuri ase ami khan. Aji khotom hobo na? Aji toh chance kom ase, hoile bi aste aste kiman paribo kori sabo. Acha. Tanai para aha ase. Tanai para na? Hoi, hoi. Aru etu road laga etu kiba kam kura khan ase na? Hoi, hoi, hoi. Thik ase, bishi khushi pa ase. Thik ase. Aru tai para bi etu, tai etu Poclain khan cholai kena. Etia moi etu on the spot tu moi etia aha rasta ke dikhai dibo. Pura rasta ase de. Hoi. Jini jini gari tu eneka berao banai ase hoile bi bishi girise. Retaining wall opor bi pura jam hoi kena na ena giri jaise. Aji etu tu phelabo koi ase. Sabi scooty bi berai ase. Etia etu uthibo napare na phasi na ase de. Etia jaga olop jam hoina ase, etu thaka bole ase. Etu jaga jam hoi thaka toh thakai dise de. Etu ase, sabi ase. Tai ke ekta duita kotha kobo, Longkai aru Mon major la rasta kina ase aru kina korile hobo, etu tai ke kotha kobo di ase, tai para sob koi dibo. Ami la naam Tinga ase, aro Longkai Student Union President ase. Bishi struggle kuri ase communities la, aro road communication ami sob dikhi pai ase. Recently la catastrophe landslide para iman effect pai ase. Aro kibu juice chutu gari toh iman dikdari pai ase, etu karne para tak toh, be it government hobi aro if not, NSCL, PCICL, etu highway khan hobi, para tak etu joldi sai kena ami khan etu tu ena clear kuri dile bishi khushi pabo de, koina etu kotha khata para etu janai di ase de. Thank you so much. Bishi phelaise, khotom he nohoi he. Etu dustbin phela jaga ase he. Sabi, mati de mati phelai ase. Etia ami khan thaka jaga etu ase. Aru etu nopona nohoi, bar bar giri ase etu. Etu karne etu jaga bi ena ase de, koina dikhai di ase. Eneka struggle kuri ase. Eneka struggle kuri ase de, sabi. te khura ase. Turning mari mari kena yate la gira ase de. Video te toh osor enia bi dikhibo, hoile bi nichu pongji jaile toh bishi bia para gira la jaga ase de etu. Ase de etu jaga bi. Etia moi yate phale para aha ase, gira toh etu ase. Sai jaile toh ghor bi ase, ghor toh olopman najai kena ase. SSP nodi, moi ephale para aha ase, ephale ghurai ase. Ekta duita. Community gate pa etu video lua ase. Poila ami khan nama tu koile tu utu rasta thamnan yate para ahi kena ami khan yate khushi khushi na etu jaga ase. Aro bazar phale para ahile tu etu phale para ahi kena yate log pala thakise. To poila DA camp yate thakise. Yate lahin tu gira nai. Hoile bi etu para atjon, eight jon mura laga mati tu NST tu Wakching road para kichile tu eneka ase de. Yate para etu bi girise, etu bi room khan pura loi jaise. Ghor olopman loi ja nai. Eneka ase de etu jaga bi. Yate khotom kuri dia ase.